מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י עמוד א'. לאמיר נעמען דף ט' עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, אין בין שילה לירושלים. נאך א משנה וואס הייבט זיך אן מיט אין בין, די עלעפטע משנה. אין די משנה זאגט מען אזוי. די אידן האבן געהאט אין די מדבר האבן זיי געהאט דעם משכן. יעצט קומענדיג אריין אין ארץ ישראל האט מען ווייטער געהאט דעם משכן, האט מען אויפגעבויט דעם משכן פאר די ערשטע פערצן יאר אין די שטאט גלגל. דאס הייסט זיבן יאר פון דעם איז געווען busy כיבוש ארץ ישראל, אייננעמען ארץ ישראל, נאך זיבן יאר האט מען געדארפט אויסטיילן ארץ ישראל, איז די גאנצע ערשטע פערצן יאר איז געשטאנען די משכן אין די שטאט גלגל. יעצט היות די ארון איז נישט אייביג געווען דארטן, האט מען געדארפט ארויסגיין מלחמה, האט עס נישט געהאט די זעלבע קדושה, האט מען מתקן געווען אז מען קען נאך מקריב זיין א קרבן אויף א במה, דאס הייסט א מענטש וויל מקריב זיין א קרבן אלס נדר, אלס נדבה, קען ער אויפשטעלן ביי זיך אינדערהיים א מזבח, און דארטן מקריב זיין דעם קרבן. נאכדעם וואס מען האט שוין אויסגעטיילט גאנץ ארץ ישראל, האט מען צוזאמגעלייגט דעם משכן, און אויפגעבויט א נייעם משכן אין די שטאט שילה. איז דער נייער משכן איז געווען פון שטיין, די ווענט זענען געווען פון שטיין, די דאך איז ווייטער געווען די יריעות פון דעם משכן. און דאס איז געשטאנען דארטן 369 יאר. יעצט דורך די גאנצע 369 יאר, אוודאי די ארון איז געווען דארטן, השראת השכינה איז געווען דארטן, איז האט מען שוין גע'אסר'ט, פון יעצט און ווייטער די גאנצע 369 יאר, קען איך נישט מקריב זיין קיין קרבנות אויף א במה. דאס הייסט די מענטש וויל מאכן א קרבן, פיין, קום אריין אין משכן, וועסטו מקריב זיין דארטן דיין קרבן. צום סוף פון 369 יאר, ווי יעדער איינער קען די מעשה מיט עלי מיט זיינע קינדער, איז חרוב געווארן דער משכן, האט מען צוריק אויפגעבויט די ארגינעלע משכן אין די שטאט נוב פאר 13 יאר, שפעטער האט זיך עס געצויגן צו א צווייטן פלאץ צו גבעון פאר 44 יאר. יעצט אין די גאנצע לעצטע תקופה, דאס הייסט אין די תקופה פון נוב און גבעון, האט מען צוריק מתיר געווען במות, ווייטער די קדושה אויפן משכן איז נישט געווען די זעלבע זאך, חלק פון די צייט איז דאך די ארון געווען ביי די פלישתים, איז פאר דעם די קדושה נישט געווען די זעלבע זאך, האט מען צוריק מתיר געווען אז יעדער קען זיך אויפבויען א במה, ווילסט מקריב זיין א קרבן, מאך ביי דיך אינדערהיים א במה, דארפסט נישט קומען צום משכן. און שפעטער האט מען שוין אויפגעבויט די בית המקדש. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, אין בין שילה לירושלים, זאלסטו וויסן, צו איך האב די משכן אין שילה, צו איך האב די בית המקדש אין ירושלים, נישט דא קיין חילוק צווישן דעם, אלא שבשילה אוכלים קדשים קלים ומעשר שני בכל הרואה, ובירושלים לפנים מן החומה. יעדער איינער ווייסט דאך, מעשר שני, ווי דארף איך עס עסן? אין ירושלים. קדשים קלים, ווי דארף איך עס עסן? אין ירושלים. איז דער פראבלעם איז, ווילאנג איך האב א בית המקדש, אוודאי עס איך אין ירושלים, דאס איז די מקום קדוש. נאר אין שילה, ירושלים איז גארנישט, נאכנישט געווען קיין בית המקדש. ווי גיי איך דעמאלטס עסן קדשים קלים? ווי עס איך מיין שלמים, מיין תודה, מיין בכור, מיין מעשר, די אלע זאכן ווי גיי איך דאס עסן? און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אין די צייטן פון שילה, דאס הייסט איך האב נאר געהאט די משכן, שטיי איך אויף א פלאץ וואס איך קען זען די משכן, און דאס אליינס איז א מקום קדוש, דארטן קענסטו עס עסן. און בשעת ווען איך האב געהאט ירושלים, איך האב געהאט די בית המקדש, דארף איך שטיין אין ירושלים אינעווייניג אין די חומה. דאס זאגט מיר די משנה. אלא שבשילה אוכלים קדשים קלים ומעשר שני בכל הרואה, ווילאנג דו ביסט אויף א פלאץ וואו דו קענסט עס זען, קענסטו עס דארטן עסן. ובירושלים, ווען איך האב געהאט די בית המקדש אין ירושלים, לפנים מן החומה, דארף איך עסן אינעווייניג אין די חומת ירושלים. זאגט די משנה ווייטער, וכאן וכאן קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים. דאס איז אבער זיכער, סיי אינעם משכן און סיי אין בית המקדש, קדשי קדשים, ווי למשל א חטאת, אשם, שלמי ציבור, מנחות. די קרבנות דארף איך דאך עסן אינעווייניג במקום קדוש, איז דארף איך דאס עסן לפנים מן הקלעים. דאס מיינט, אינעם משכן האב איך דאס געמאכט אין די חצר, און אין בית המקדש האב איך דאס געגעסן אינעווייניג אין די עזרה. יעצט אז מען פארגלייכט באמת די משכן מיט די בית המקדש, איז דאס זייער similar. דאס הייסט אזוי, די חצר וואס איז געווען אין משכן, איז געווען די עזרה וואס איז געווען אין בית המקדש. די אוהל מועד וואס איז געווען אין די משכן, איז די היכל וואס איז געווען אין בית המקדש. און קדשי קדשים איז אוודאי די זעלבע זאך. און פון דעם זאגט מען די משנה, די קדושה, קדשי קדשים, דאס דארף איך עסן אייביג לפנים מן הקלעים. זאגט די משנה נאך א דין, קדושת שילה יש אחריה היתר, וקדושת ירושלים אין אחריה היתר. נאכדעם וואס שילה גייט אוועק, דאס הייסט נאכן חורבן שילה, איז צוריק געקומען די היתר פון במות, ווייל די קדושה איז אוועק געגאנגען כ'האב יעצט גארנישט, פיין, קענסטו גיין צוריק מאכן במות, מה שאין כן קדושת ירושלים, די בית המקדש האב איך נישט, זאגט די משנה זאלסטו וויסן אין אחריה היתר, ס'נישט דא יעצט א היתר צו גיין מקריב זיין א קרבן אויף א במה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק, שמעתי שמקריבים בבית חוניו בזמן הזה. זאלסטו וויסן, חוניו איז געווען דער זון פון שמעון הצדיק, וואס איז געווען בזמן בית שני, און נאכדעם וואס שמעון הצדיק איז אוועק איז געווען דארטן צוויי זונען, איז איינער האט איבערגענומען דעם טאטן, און איינער געווען דארטן עפעס א מחלוקת, איז דער צווייטער זון געגאנגען קיין אלכסנדריה שבמצרים, האט זיך געבויט דארטן א גרויסע מזבח און אנגעהויבן צו מקריב זיין קרבנות דארטן. איז אוודאי וואס ער האט געטון איז געווען א פאלשע זאך, מעג ער דאך נישט מקריב זיין, דו האסט א בית המקדש גייסטו מאכן קרבנות אין מצרים, אפגערעדט, דאס איז נישט די שמועס דא. וואס יא איז די שמועס אבער, איז דאס געווען לשם שמים, אדער דאס געווען עבודה זרה? און די שאלה איז יעצט היינטיגע צייטן, קען איך נוצן דעם פלאץ צו גיין מקריב זיין קרבנות אויף דעם צו נישט? און אויף דעם זאגט רבי יצחק זאלסטו וויסן, שמעתי איך האב געהערט אז שמקריבין בבית חוניו בזמן הזה, אז בזמן הזה וואס נישט דא קיין בית המקדש, קען איך נוצן יענעם פלאץ און מען איז מקריב קרבנות דארטן. און פאר דעם זאגט די גמרא okay, איך הער וואס רבי יצחק זאגט, און פון זיינע ווערטער קען איך מדייק זיין צוויי זאכן, קסבר בית חוניו לאו בית עבודה זרה הוא, ערשטנס הייסט ער האט געהאלטן אז דאס איז נישט קיין מקום עבודה זרה, און פאר דעם זאגט ער היינטיגע צייטן קענסטו מקריב זיין קרבנות דארטן, און נאך א זאך, וקסבר קדושה ראשונה קדשה לשעתה ולא קדשה לעתיד לבוא, דאס הייסט אבער די קדושה וואס איז געווען אין בית המקדש דאס איז נאר ווילאנג די בית המקדש שטייט, אבער די מינוט וואס עס שטייט שוין נישט איז דאס בטל געווארן, און אויב אזוי קען איך יעצט גיין מקריב זיין קרבנות. און ער זאגט איך וועל ברענגען א פסוק אויכעט, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה. דרש'ן איך דעם פסוק, דער פסוק זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען קענסטו מאכן במות, דערווייל קענסטו נאך מאכן, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, און אויף דעם דרש'נט ער אזוי, מנוחה זו היא שילה, זאלסטו וויסן ווען דער פסוק רעדט פון מנוחה, מיינט דאס די משכן אין שילה, דאס איז מנוחה, מען שלעפט נישט מער ארום די משכן, ס'איז אויף איין פלאץ, אדער אנדערע זענען מסביר, מען האט שוין כובש געווען ארץ ישראל, יעצט איז שוין דא מנוחה, ביי דעם ווערט אנגערופן מנוחה, באציט זיך אויף שילה, און נחלה איז ירושלים, און נחלה, דאס איז אוודאי די נחלה וואס בלייבט פאר אייביג די מקום המקדש, דאס בלייבט אייביג פאר כלל ישראל, דאס ווערט אנגערופן נחלה. און פאר דעם זאגט ער אזוי, מקיש נחלה למנוחה, איך בין מקיש די נחלה, די בית המקדש, למנוחה צו שילה, און ער זאגט אזוי, מה מנוחה יש אחריה היתר, אזוי ווי ביי מנוחה, וואס הייסט ביי משכן שילה? נאכדעם איז עס צוריק געווארן א היתר, אז איך האב שוין נישט דעם משכן, מעג איך יעצט גיין מקריב זיין אויף במות? אף נחלה יש אחריה היתר, אזוי אויך נחלה, נאכדעם וואס די בית המקדש איז שוין חרוב געווארן, קומט צוריק די היתר און יעצט קען איך מקריב זיין אויף א במה. אמרי ליה, זאגן די תלמידים צו זייער רבי, אמרת, האסטו טאקע געזאגט אזוי? דאס הייסט, האסטו טאקע מתיר געווען, נאכדעם וואס איך האב שוין נישט קיין בית המקדש, קען איך יעצט גיין מקריב זיין אויף א במה? און פאר דעם זאגסטו, אה, וועסט גיין קיין אלכסנדריה שבמצרים, וועסט נוצן יענעם מזבח, קענסטו עס טון? פרעגן זיי זייער רבי, רבי יצחק, דו האסט עס טאקע געזאגט? אמר להו, האט ער געזאגט, לא, ניין, איך האב נישט געזאגט אזא זאך. אמר רבא האט רבא געזאגט, האלקים, דאס הייסט ער זאגט א שבועה בלשון שבועה, אמרה ער האט עס געזאגט, וגמרינן לה מיניה אונז האבן עס געלערנט פון אים. נאר ער איז חוזר אפשר. ומאי טעמא הדר ביה, עסט וועלן פרעגן פארוואס איז ער טאקע חוזר, וועל איך דיר זאגן פארוואס, משום קשיא דרב מרי, ווייל רב מרי למעשה האט אים אויך געפרעגט. דמותיב רב מרי ווייל רב מרי האט דאך געברענגט אונזערע משנה. אונזער משנה זאגט דאך זייער קלאר קדושת שילה יש אחריה היתר, אז נאכן משכן איז חרוב געווארן איז דא צוריק א היתר צו גיין מקריב זיין אויף א במה, און פאר דעם דורך צייט פון נוב און גבעון מעגסטו מקריב זיין קרבנות אויף א במה, אבער קדושת ירושלים אין אחריה היתר. אבער די משנה זאגט מיר זייער קלאר, נאכדעם וואס די בית המקדש איז חרוב געווארן איז נישט דא קיין היתר. קומט רבי יצחק קענסט יעצט גיין, יעצט לאחר חורבן מעג איך גיין קיין מצרים מקריב זיין? רב מרי פרעגט אים זייער גוט די משנה זאגט אנדערשט. ועוד תנן. און נאך זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א משנה, די אנדערע משנה זאגט אונז, משבאו לירושלים נאסרו הבמות. איינמאל וואס אידן זענען אנגעקומען קיין ירושלים, דאס הייסט ס'איז געווען א בית המקדש זאלסטו וויסן נאסרו הבמות, ולא היה להם היתר, והיא היתה נחלה. זאלסטו וויסן נאכדעם איז שוין מער נישט דא קיין היתר, און מער מעג מען שוין נישט גיין מאכן קיין במות. און פאר דעם זאגט ר' מרי, וואס רבי יצחק וויל דא מתיר זיין קען נישט זיין, כ'האב צוויי משניות וואס זאגן פארקערט, און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, אין אמת ניין רבי יצחק האט עס געזאגט, אז דו פרעגסט מיר יעצט האסטו טאקע געזאגט און ער זאגט ניין, איז ווייל ער איז חוזר. וואס הייסט ער וויל נישט זאלסט אנהייבן קריכן, דיינע רעבעס האבן געזאגט אזוי, זיי קענען האלטן אנדערש ווי א משנה, פארשעמט זיינע רעבעס, האט ער פשוט געזאגט כאילו געדרייט דעם אמת און געזאגט ניין, איך האב נישט געזאגט אזא זאך, ווייל ער האט פארשטאנען, ער האט חוזר געווען, ס'איז נישט ריכטיג וואס ער האט דא געזאגט. למעשה זאגט די גמרא, תנאי היא, למעשה זאלסטו וויסן, דאס איז א מחלוקת תנאים, צו נאכדעם וואס איך האב א בית המקדש איז חרוב געווארן, מעג איך יעצט צוריק מקריב זיין אויף א במה צו נישט, איז באמת א מחלוקת תנאים. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה. אמר רבי אליעזר, רבי אליעזר דערציילט אונז, שמעתי כשהיו בונים בהיכל, איך האב געהערט אז ווען מ'האט געבויט דארטן די עולי בבל זענען ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל מיט עזרא, און מ'האט צוריק אויפגעבויט די בית המקדש, האט עס געדויערט 22 יאר צו בויען די גאנצע בית המקדש. און אויף דעם זאגט ער שמעתי איך האב געהערט כשהיו בונים בהיכל, ווען מ'האט געבויט דארט אינעווייניג אינעם היכל, זאלסטו וויסן, עשו קלעים להיכל, האט מען געמאכט אזעלכע פאלשע ווענט, curtains האט מען געמאכט אויפן פלאץ ווי די היכל דארף זיין, וקלעים לעזרה, און דארטן האט מען אויך אויפגעהאנגען אזעלכע curtains אויפן פלאץ ווי די עזרה דארף זיין. פארוואס? ווייל די גמרא האט יעצט פארשטאנען, די פראבלעם איז געווען אז אין פסוק שטייט ווען קען איך נוצן די מזבח, ווי די פסוק זאגט אונז אשר פתח אוהל מועד, דאס הייסט די מזבח מוז זיין פתח אוהל מועד, מוז איך דאך האבן ערשט א אוהל מועד, ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, אוהל מועד מיינט א היכל אין בית המקדש, איך האב דאך נישט גארנישט דא, מ'הייבט דאך יעצט אן בויען, האט מען געמאכט אזעלכע temporary ווענט, האב איך יעצט א אוהל מועד, קען איך שטעלן די מזבח פארדעם, האב איך יעצט א מזבח וואס שטייט פתח אוהל מועד. און פאר דעם האט די גמרא פארשטאנען, זעסטו דאך פון דא אז איך מוז האבן ווענט, איך מוז דא אויפבויען א זאך כדי צו קענען מקריב זיין קרבנות. נאך זאגט די גמרא, ער לייגט נאך צו איין חילוק, אלא שבהיכל בונים מבחוץ, אין די היכל ווען מען האט אויפגעהאנגען די curtains, האט די ווענט האבן דאך א דיקקייט, איז ווי ליגט די curtain? און אויף דעם זאגט ער אזוי, שבהיכל בונים מבחוץ. אין די היכל האט מען אביסל אריינגעריקט דעם curtain, אז ווען מען בויט די וואנט זאל מען נישט שטיין אויפן מקום המקדש ווי ס'וועט זיין שפעטער א חלק פון די היכל, אזוי גייען די בילדערס וועלן נישט אריינגיין צום מקום ההיכל. ובעזרה בונים מבפנים. מה שאין כן ווען מען האט געבויט די עזרה, האט מען געלייגט די curtain אביסל אויף ארויס, ווייל ס'האט נישט געשטערט אז די בילדער שטייען אינעווייניג אויפן מקום עזרה. איז פאר דעם פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא אז ס'לא קדשה לעתיד לבוא, דאס הייסט אפילו ס'איז שוין געווען א בית המקדש, איז דאס חרוב געווארן, איז די קדושה איז אוועק, יעצט ווילסטו בויען פון פריש, פיין עסטו מוזן נאכאמאל קומען מקדש זיין, ווייל די קדושה ראשונה דאס איז אוועק געגאנגען. איז זעה איך דא לכאורה זייער קלאר פון רבי אליעזר אז ער האט געהאלטן אז די קדושה ראשונה האלט זיך נישט. ווילאנג די בית המקדש איז דא, איז דא דא א קדושה. די קדושה איז אוועק געגאנגען, יעצט דארפסטו נאכאמאל קומען מקדש זיין. איז דארף איך מאכן ווענט, איך דארף מאכן אזעלכע temporary ווענט פאר דערווייל. ווייל אנע דעם איז נישט דא דא קיין קדושה. זעה איך דאך אז ער האט געהאלטן, אזוי האט ער פארשטאנען, אזוי האט ער געהערט, דאס הייסט קדושה ראשונה גייט אוועק, און אויב אזוי יעצט הייבט זיך אן א נייע מעשה, מוז איך נאכאמאל פריש מקדש זיין. אמר רבי יהושע, און למעשה מוטשעט צו פארשטיין רבי יהושע קומט זיך חולק זיין און ער זאגט, שמעתי איך האב געהערט, שמקריבין אף על פי שאין בית, אז מען האט מקריב געווען, און מען קען מקריב זיין אפילו עס איז נישט דא קיין בית המקדש, אפילו בית המקדש איז חרוב געווארן, נאך אלץ קען מען מקריב זיין קרבנות, אוכלים קדשי קדשים, אף על פי שאין קלעים, מען קען עסן קדשי קדשים, פארשטייט זיך ווילאנג דו ביסט אויפן פלאץ וואו די עזרה וואלט געווען, אפילו עס איז נישט דא קיין קלעים, עס איז גארנישט ארום דארטן, מעג איך עסן דארטן, קדשים קלים במעשר שני, אף על פי שאין חומה. מפני שקדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, ווייל די קדושה גייט קיינמאל נישט אוועק פון דארטן. איי יעצט שטייט גארנישט דאס איז ליידיג? יא ביסט גערעכט אז דו ביסט אויפן ריכטיגע פלאץ איז דאס א מקום קדוש. און פאר דעם זאגט די גמרא פירט די גמרא אויס לאו מכלל דרבי אליעזר סבר לא קדשה לעתיד לבוא. און לכאורה האב איך דא א מחלוקת תנאים וואס דאס איז אונזערע מחלוקת. לאמיר זיך נאכאמאל דערמאנען. אונז האבן דא געזען א מחלוקת, די גמרא וויל זאגן ס'איז דא א מחלוקת צו די קדושה ראשונה בלייבט עס אדער גייט עס אוועק. אויב בלייבט עס, מיינט דו קענסט נישט גיין מאכן קיין במה, ווייל ס'נאך דא דא א קדושה, איי ס'שטייט גארנישט יא אבער ס'איז קדוש. אויב זאג איך אז די קדושה גייט אוועק, קען איך גיין מאכן במות. און זאגט די גמרא זעסטו דאס איז דא די מחלוקת צווישן רבי אליעזר, רבי אליעזר האט געהאלטן אז ניין די קדושה איז אוועק געגאנגען מוז איך מאכן fake ווענט יעצט, מה שאין כן רבי יהושע האט געהאלטן די קדושה איז דא, און אויב אזוי דארף איך גארנישט גיין בויען, אפילו יעצט נישט דא קיין בית המקדש קען איך מקריב זיין קרבנות דארטן, איך קען עסן דארטן, וויל די גמרא זאגן לכאו' דאס איז די זעלבע מחלוקת, צו די קדושה איז יא דא, קדושה איז נישט דא, קען איך מאכן א במה, צו קען איך נישט מאכן א במה. אמר ליה רבינא לרב אשי, זאגט רבינא צו רב אשי ממאי, דאס איז נישט קיין ראיה די ברייתא, די גאנצע מעשה מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע דאס איז נישט קיין ראיה, דילמא דכולי עלמא קדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, לעולם קען איך דיר זאגן, יעדער איינער איז מסכים, די קדושה ראשונה בלייבט, און אויב איז אוודאי במות איז אסור צו מאכן. איי האסט יעצט א פראבלעם מיט רבי אליעזר? אויב די קדושה ראשונה בלייבט, וואס פעלט מיר אויס מ'גייט דא מאכן פאלשע ווענט, curtains וואס מ'הענגט אויף, וואס פעלט עס אויס? זאגט די גמרא מאי מאי דשמיע ליה קאמר ליה, ומר מאי דשמיע ליה קאמר ליה, ומר מאי דשמיע קאמר ליה, ומאי דשמיע ליה קאמר, דאס הייסט יעדער זאגט נאר איבער וואס האט דא געהערט, איך שמעתי אזוי, איך שמעתי אזוי, אבער אין אמת'ן יעדער איינער האלט, די קדושה ראשונה דאס בלייבט. איי וועסטו פרעגן וכי תימא קלעים לר' אלעזר למה לי, לפי ר' אליעזר, פארוואס דארף איך האבן קלעים, וואס דארף איך האבן די קורטענס דא, אויב די קדושה ראשונה איז דאך געבליבן, וואס דארף מען אויפהענגען דארטן, בשלמא אויב איך טייטש אויס ניין, די קדושה ראשונה איז אוועק דארף איך נאכאמאל בויען א בית המקדש, מוז איך לייגן ווענט, אקעי קען איך עס דערהערן, אבער אויב זאגסטו מיר אז ניין די קדושה איז דא וואס דארף איך האבן ווענט? אויף דעם זאגט די גמרא לצניעותא בעלמא. די סיבה איז געווען פשוט אלס צניעות. דאס הייסט איך האב דא א גאנצע בית המקדש, די כהנים ארבעטן, עס איז נישט דא קיין שום ווענט, עס איז נישט דא קיין שום סטראקטשער, קען פשוט אריינקוקן איבעראל, האט דאך נישט קיין הענט און פיס. כדי דאס צו מאכן אביסל מער צניעות'דיג, אביסל מער פארמאכט, האט מען געלייגט אזעלכע טעמפארערי ווענט אדער קורטענס וואס מען האט דא אויפגעהאנגען. און פאר דעם האט עס גארנישט מיט קדושה ראשונה יא לשעתה נישט לשעתה, אין אמת'ן אריין האט יעדער איינער געהאלטן ס'בלייבט די קדושה, און אז דאס מיינט ס'בלייבט, איז נישטא קיין שום היתר נישט צו גיין מאכן במות. איי וואס האט מען אויפגעהאנגען די קורטענס? לצניעותא בעלמא. און אויב אזוי ווי די גמרא האט פריער געוואלט זאגן די מחלוקת צו איך מעג יא במה נישט במה, איז דא קדושה נישט דא קדושה, זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין מחלוקת תנאים. אבער למעשה די גמרא פירט אויס, אלא כי האי תנא, ווייסטו וואס? יא, איך האב דיר טאקע געברענגט עפעס וואס נישט דאס איז געווען די ראיה, ס'איז טאקע נישט קיין מחלוקת תנאים דארט, לאמיר דיר ברענגען א צווייטע מחלוקת תנאים. דתניא, לאמיר דיר ברענגען די ערשטע ברייתא. די ערשטע ברייתא זאגט אונז, אמר רבי ישמעאל בר רבי יוסי, רבי ישמעאל בר רבי יוסי זאגט אונז, למה מנו חכמים את אלו? די משנה אין ערכין ציילט אויף דארטן ניין שטעט וואו די אידן זענען ארויפגעקומען, די עולי בבל קומען אריין קיין ארץ ישראל און זיי זעען די ניין שטעט, און די משנה שטייט אויף דארטן, ציילט אויף ניין שטעט, וואס דאס זענען שטעט וואס האבן טאקע מוקף חומה מימות יהושע בן נון, און דארטן רעדט מען לגבי ווען מען קויפט א הויז, זאלסטו וויסן וויבאלד די שטאט איז דאך מוקף חומה מימות יהושע בן נון, איז יעדע הויז וואס דו קויפסט דא אינעווייניג, קען דער מוכר גואל זיין פאר די ערשטע יאר, ער איז עס נישט גואל, גייט עס אריבער צו יענעם, ס'בלייבט יענעמ'ס לעולם ועד. און אויף דעם זאגט רבי ישמעאל ברבי יוסי, למה מנו חכמים את אלו, פארוואס נאר ניין שטעט האבן זיי אויפגעציילט? נאר זאגט ער אז וואס, כשעלו בני הגולה מצאו את אלו, זאגט ער ווייל ווען די עולי בבל זענען ארויפגעקומען האבן זיי געטראפן די שטעט, וקידשום זיי האבן עס מקדש געווען, אבל הראשונות בטלו משבטלה הארץ, אבער די אנדערע שטעט, זיי זענען אלע בטל געווארן, ס'איז געווען א חורבן, די קדושת ארץ ישראל איז אוועק געגאנגען, און אויב אזוי די ניין שטעט האבן זיי צוריק מקדש געווען, און אויב אזוי אוודאי דא די דין ווי א מוקף חומה מימות יהושע, מה שאין כן די אלע אנדערע שטעט, דאס האט מען נישט מקדש געווען, די קדושה איז אוועק, און פארדעם דארטן האב איך נישט די דינים. און אויף דעם זאגט די גמרא, אלמא קסבר, קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, זעה איך פון דער ברייתא אז דווקא די ניין האבן א קדושה ווייל דאס האט מען פריש מקדש געווען, אבער אלע אנדערע האבן פארלוירן די קדושה. דאס הייסט זעה איך ווען א סטראקשער גייט דא אוועק, איז דאס אוועק, דאס איז עס, די קדושה איז אוועק. פיין. איין וועג. און אויף דעם ורמינהו לאמיר דיר ברענגען א סתירה. ברענגט ער נאך א ברייתא. אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי, דער זעלבער מענטש, נאכאמאל רבי ישמעאל ברבי יוסי זאגט, וכי אלו בלבד היו, נאר די ניין וואס די משנה ציילט אויף, נאר די שטעט זענען געווען, והלא כבר נאמר שישים עיר כל חבל ארגוב. זעכציג שטעט איז געווען דארטן, וכתיב כל אלה ערים בצורות חומה גבוה, שטארקע, הויכע ווענט, זעסט דאך געווען אסאך מער שטעט וואס האבן געהאט ווענט, וואס ציילט די משנה אויף נאר די ניין? אלא למה מנו חכמים את אלו, דו ווייסט פארוואס חכמים ציילן אויף נאר די ניין? ווייל כשעלו בני הגולה מצאו אלו וקידשום. ווען די אידן זענען ארויפגעקומען האבן זיי דאס מקדש געווען. און אויף דעם זאגט ער ווייטער קידשום השתא, וואס יעצט האבן זיי דאס מקדש געווען? הא אמרי לקמן, די גמרא גייט יעצט ברענגען די המשך פון די ברייתא, לא צריכא לקדושי, מען דארף בכלל נישט מקדש זיין. זאגט ער ניין ניין איך וועל דיר בעסער מסביר זיין, אלא מצאו את אלו ומנאום, פשוט, דא זענען זיי אריינגעקומען, דאס האבן זיי געטראפן האבן זיי עס פשוט אויפגעציילט, אבער נישט צו זאגן אז נאר דאס, און פאר דעם איז די ברייתא ממשיך, ולא אלו בלבד נישט נאר די ניין שטעט, אלא כל שתעלה לך מסורת בידך מאבותיך, שמוקפת חומה מימות יהושע בן נון, נאר יעדע שטאט וואס דו ווייסט, דו האסט א מסורה, זאלסט וויסן דאס איז געווען א שטאט וואס איז געווען מוקף חומה מימות יהושע בן נון, כל המצוות הללו נוהגין בה, מוז איך אכטונג געבן די אלע דינים פון בתי ערי חומה, דאס הייסט ווען איך קויף א הויז, ביי מצורע, ביי מגולה, די אלע דינים וואס האט פון א שטאט וואס איז מוקף חומה, אז דו טרעפסט אזא שטאט דארפסטו אכטונג געבן אויף דעם, מפני שקדושה ראשונה קידשה לשעתה, וקידשה לעתיד לבוא, ווייל די קדושה וואס איז געווען פון אנהייב, דאס איז געווען אויף בשעת מעשה און ס'בלייבט לעולם ועד. דאס איז געווען די צוויי ברייתות. און אויף דעם פאר די גמרא גייט דא מסביר זיין בכלל וואס טוט זיך, פרעגט די גמרא איין מינוט, קשיא דרבי ישמעאל אדרבי ישמעאל? ביידע ברייתות זענען רבי ישמעאל ברבי יוסי. ערשטע ברייתא זאגט מען זאלסט וויסן נאר די ניין שטעט ווייל נאר דאס האבן זיי מקדש געווען די קדושה איז אוועק געגאנגען, דארף איך האבן זיי נאכאמאל, זיי האבן עס מקדש געווען, יעצט זענען די ניין שטעט קדוש, די אנדערע זייט איז גארנישט. צווייטע ברייתא זאגט מען פונקט פארקערט. די ניין זענען זיי פשוט אדורכגעגאנגען און עס אויפגעציילט, אבער באמת מיינט מען אלעס. אלע שטעט זענען אינקלודעד אין דעם. אויף דעם פרעגט די גמרא, דאס איז דאך די זעלבע מענטש וואס זאגט די זעלבע זאך. און דא איז ער זיך סותר, דא זאגט ער נאר ניין שטעט, דא זאגט ער יעדע שטאט, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא די ערשטע תירוץ, תרי תנאי לדרבי ישמעאל ברבי יוסי. אדער קען איך זאגן ס'איז פשוט צוויי תנאים וואס האבן פאלש פארשטאנען וואס רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געזאגט. ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא רבי אלעזר ברבי יוסי אמרה, דאס איז א צווייטע ברייתא. די צווייטע ברייתא וואס האט געזאגט זאלסטו וויסן די קדושה בלייבט לעולם ועד, דאס איז נישט רבי ישמעאל ברבי יוסי, נאר דאס איז רבי אלעזר ברבי יוסי, ער האט עס געזאגט. דתניא רבי אלעזר ברבי יוסי אומר, אשר לו חומה, ווי מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל די פסוק, ס'איז א קרי מיט א כתיב, א א' אדער א ו', און פאר דעם טייטש איך די ווארט, אף על פי שאין לה עכשיו, והיו לקודם לכן, אפילו יעצט נישט דא קיין וואנט, ווילאנג ס'איז געווען דארט מימות יהושע בן נון, בלייבט די קדושה אויף דעם. און אויב אזוי זעסטו דאך דא טאקע א מחלוקת צווישן רבי ישמעאל ברבי יוסי מיט רבי אלעזר ברבי יוסי. איינער האלט די קדושה וואס איז געווען לכתחילה איז אוועק געגאנגען, דאס זאגט רבי ישמעאל ברבי יוסי, און פאר דעם די ניין דארפן זיי נאכאמאל מקדש געווען און דאס האבן זיי מקדש געווען, פיין, דא דארף איך אכטונג געבן, דארף איך דאס טאקע טריטן ווי א מוקף חומה, די אנדערע שטעט נישט, מה שאין כן רבי אלעזר ברבי יוסי זאגט ניין, אלעס איז אינקלודעד, ווייל די קדושה ראשונה בלייבט לעולם ועד. זעה איך דא די זעלבע שאלה, בלייבט די קדושה לעולם ועד צו בלייבט עס נישט לעולם ועד? אלא מאי נפקא מינה לגבי אונז, קען איך גיין מאכן א במה צו נישט? אויב האלט איך אז די קדושה איז נאר געווען לשעתה, שפעטער גייט עס אוועק, קען איך גיין מאכן א במה. מה שאין כן אויב זאג איך ניין די קדושה בלייבט לעולם ועד קען איך נישט מאכן קיין במה. און אויף דעם זאגט די גמרא זעסטו, תנאי היא, הגם אונזערע משנה זאגט ניין, די קדושה בלייבט, זאלסטו אבער וויסן, תנאי היא, ס'איז אין אמת'ן א מחלוקת, רבי ישמעאל ברבי יוסי מיט רבי אלעזר ברבי יוסי.